Mancaliak Sutan turun janjang, maratok putiah limo kapeh, ibo ati bacarai panjang, antah indak basuo lai. Sinan bakato Sutan Palembang Hidayat, diak pulang bakudo, lakek baju sarawa panjang, koleh ayat kito ka basuo juo, kok malang mati salah surang diak. Kok malang yo mati salah sorang, mangie kudo di kiambang, lapeh kapalak malin putiah. O cari jo inyo, nyo tak gamang, samo disungkuik awan putiah, ndak guno samaso itu. Den Etong Sutan Palembang lah turun dari rumah gadang, bakato Sutan maso itu, "Dek kanduang salamat bujang, kito manuju lai ka tapian, kito tingga alaman ko." Itu bana katonyo kini. Rumah gadang di ujuang gurun, serakkan bayam jo injalai, tigo kali baganjua turun, ibo bana lah diak kanduang. Oh, badan balacang areh iyo tuan. Ah, ka manampi dek Tuan, maindang dadak, maindang dadak dek Tuan, ai. Dadak talatak dek Tuan, ai. Dalam panganci, oh, Tuan, ai, oh, Tuan, ai. Andai ka manangih nyo mancaliak jajak, antah indak ka baliak lai. Manangihlah si Upiak tingga, dicaliak Sutan ka bajalan, ibo ati badan bacarai. Mangko marimbo bana daun sarai dari Nata ka Bangkaulu, indak diaso sampai sari, kalau jo kudo sampai juo. Tapi tibonyo iyo malam. Mangko ibo ati bacarai sabanta sakalang ulu. Salapiak sakatiduran indak diaso ka carai lai, tibo sansaro carai juo nan tingga jo ati dangan damodiak. Nan co itu bana lai nyo Sutan Palembang, alah lah tibo di alaman, bajalan jo salamat tadi manuju taruih ka tapian, sato lah tibo di tapian, anak nagari lah mananti. Inyo lansuang molah maningkek pelang, nyo cubo manundo basamo-samo, lah nyo tolong di anak nagari. Rakyat nan banyak bakarajo, indak sato Sutan Palembang, labiah 1000 manurunkan pelang, sabuah indak turun. Lah tabik paluah urang nan banyak, lah tabik palak keceknyo kini. Kini co iko sabananyo indak talok di kalian basamo-samo, palapeh kami jo salamat. Kok tak talok basamo-samo, antah sorang ko lai ka talok. Nyo cubo di Sutan Palembang, nyo nyatokan sabalun nyato, nyo adokan sabalun ado. Bakarajo lah jin jo ubilih, baitu bana sakutiko manundo pelang masuak aia, sato nyo awai malah pelang gadang. Malompek Sutan ka dalam, pelang maluncua sandirinyo, tapana urang nan banyak, iyo karaman rajo ang awak tu ei. Iyo karamat lai rajo awak, patuik mati dinyo Sutan Rajo Indu. Itu lo nan ka nyo lawan di Rajo Indu, co iko karamat Sutan kini. Itu bana katonyo kini, nan den bilang Sutan tadi, nan baduo jo salamatnyo, lah nyo kambang aia nan gadang, nyo gala pelang ka muaro, mudiak bagala pamancuangan. Gala di limbak limbo luluak, jo alah bana kini pagantuangan, badan tamintak ka nan buruak. Alah lah tibonyo di lauik, tan lah takambang layie katujuahnyo, mamutiah cando layie tanjak, ari paneh pasang mambungo. Lapehkan diak suatu kandak, kamudian den baleh guno lah diak kanduang. Co itu bana katonyo kini, indak guno lai dirantang lamo, indak ka kito bilang bana, sadang dek untuang ka dian alah, maalun sinan Sutan Palembang. Balayie jo salamat bujang Sutan Palembang jaramudi, salamat jadi jara batu, anak biduak dek inyo juo, tukang masak di inyo juo. Balayie baduo sajo, kok layie tujuahnyo kanalikan, baitu bana kasantiangnyo. Nyo saru angin dari balakang, lah tibo angin nan kancang, indak tabado lah kancang angin, malanduang layie lah katujuahnyo, balakak bunyi pasak tiang, bagenggong bunyi tali anak. Dek kancang angin barambuih, mamakiak bunyi tali tolong, mandangiang bunyi layie sawai, bunyi barabab bakucapi, bunyi bagandang basarunai, co itu kancang angin ka manundo. Tando kancang badai jo topan, indak tangguang lari pelangnyo, babanda-banda lah silawitan, mangguluang kasua lah di aluan, naiak balato lah sikua-sikua, bunyi manasa lah di pamari. Dek kancang lari pelangnyo, pinang-pinang maambuang diri, silampang maambua juo, baitu bana ka kancangnyo, dek inyo ka modi makan. Alah jauah nan nyo tinggakan, indak tabilang pulo. pulo tingga, indak taetong pulo dapek, tulak batundo pulo tingga, kaja bakaja pulo dapek. Tando kancang lari pelangnyo, cukuik di ari duo ari, cukuik di malam duo malam, masuak kualo nagari. Inyo dek Tuan. Masuak kualo nagarinyo, sawuah jatuah pandarek lakek, bakato Sutan rang Palembang kapado Salamat Bujang. Buek ari diak samalam kini. Tinggalah adiak di labuan, ambo turuti mandeh kanduang. Sato tasabuik caro itu, manjawab di sinan Salamat Bujang, kok itu malah nan Tuan bilang, kok itu nan Tuan sabuik, ambo tarimo kato Tuan. Barangkek sakali Sutan Palembang, malompek taruih ka tapi pantai, baitu bana malah kini, sato tibo malah di Kasiak, tajajak kaki ka tabiang. Nan tingga malah Salamat Bujang, den bilang di ari samalam tu, ari kan sadang tangah malam, kiro-kiro ari jam 12, jo itu bana tibo di kampuang. Ari nan sadang tangah malam, tabayang-bayang mandeh kanduang, di tujuah rumah mandeh kanduang, ibo ati indak tabado, kacualah kini mandeh ambo, marasai di si Amat dunia. Iyo cilako Amat Duni, anak dubalang ayah dahulunyo, anak si kambang manih Cino, ndak patuik inyo co itu, aia susu baleh jo tubo. Co itu bana malahnyo kini, ndak guno dirantang lai, batumpak ka badan diri Sutan, maalun Sutan nyo katokan. Alah bajalan samo sorang, ka talitak-litak bajalan, rumah mande dituju juo, litak badan indak tabado, tapi mande dijalang juo. Maimbaulah Sutan molah di alaman, ari nan sadang tangah malam, kironyo Sutan ka maimbau tumpak di mande jo bapaknyo, nyo sangko malah indak nak kanduang, nyo sangko Mak Duni juo, co itu bana malah kini. Onde nak kanduang malah si Amat Duni, manga kok malam kami nak buyuang imbau, apo juo lai nak nan kang japuik, labiah barang nan japuik saluruahnyo, co itu bana katonyo kini, antah kok nyawa mande kanduang. Takok nyawa mandeh kanduang, cubolah pikia diang buyuang, kok ayam nak inang japuik, lah tigo kali ayam manjapuik, tiok nan lapehnyo pulang juo, itu bana katonyo kini. Kalau kudo nak inang Sutan japuik, tiok nan lapehnyo baliak ka kandangnyo, mandanga kato caro itu, maimbau Sutan sakali lai, ondeh kanduang singkoan pintu, caitu kato Sutan Palembang. Kato mandeh mak dunia juo, tak ado ingatan anak baso ka pulang, baitu bana malahnyo kini, di ma lo anak raso ka pulang, anak awak takaba mati, Tuan. Anak awak takaba mati, indak disangko iduik lai, caitu bana molah di mandeh kanduang, sadang di mandeh dengan bapak. Ondeh nak kanduang amak dunia, manga juo lai nak waang manjapuik malam, antah kok bapak dengan mandeh, kok pitih indak ado doh lai ka baminta. Uang tak ado doh lai yuang ka dijapuik, iko contohnyo badan kami, co iko mandeh jo bapak nak angkaukan, badaso buyuang amak dunia, co itu bana kato mandeh. Mandanga kato mandeh kanduang, manangih Sutan nan di janjang, mandanga sejarah dari mandeh, mandeh bakato sambia tidua, pintu nan indak lo singkokkan, liau cameh di amak dunia. Lo sangko mak dunia nan maimbau, baru bakato Sutan sakali lai. Ondeh kanduang singkoan pintu, indak mak dunia ko doh ondeh kanduang, anak mandeh pulang dari rantau, caitu bana kato inyo. Manangih Sutan Palembang, manangih taisak-isak, sato tasabuik anak mandeh, barulah duduak mandeh kanduang, bakaja-kaja mandeh jo bapaknyo. Manyingkokkan pintunyo nan gadang, lah jaleh baso anak liau, ari barasiah pukua 3, lah tantu baso nak kanduang, ondeh nak kanduang sayang mandeh. Lai lah iduik molah kironyo, manga takaba ka kampuang ko, baso mati Sutan di dalam paparangan. Sajak takaba nak Sutan mati, mandeh nan indak sanang diam, iyo dibuyuang amak dunia, badaso bana lah o Sutan. O kawan lah Sutan nona ei. Badaso bananyo nak, si amak dunia, si amak dunia sayang jo amak dah nak. Sajak ketek inyo digadangkan, hang pai nak ka tanah rantau, takabang mati di rantau, mandeh marasai dek nak ei. Dibueknyo, oh, nak kanduang ei, nak kanduang ei. Indak ka disangko ka samacam itu. Indak patuik namuanyo macam itu. Jak ketek inyo digadangkan, kotak babaju dibalikan. Takaba Sutan mati di rantau, mandenyo asam. Yo ayah Sutan, nak kanduang, nak kanduang. Mandanga bunyi ratok mandeh kini, co iko lah dek mandeh tumpak ka badan diri ambo, ambo kotak dek ula samacam iko, balun taragak ka nak pulang, sababkan baa kok co itu. Mangko indak taragak pulang tumpak ka badan mandeh diri ambo. Nan ambo dahulu pai marantau manjapuik mamak kontan ambo, nan mamak balun tajapuik. Tingga liau malah di tangah jalan, mauni silawik lapeh dahulu mamak tarak angin, kini mamak lah tarak aia lah dek kanduang. Nan ambo japuik mandeh balun tabao, nan ambo caliak balun tabao, baitu bana katonyo kini. Anak mudo tando marantau balun ado nan nyo bao pulang. Kok indak datang mimpi lah badan diri ambo, baso marasai mandeh jo bapak, balun taliek korong jo kampuang, balun tacaliak nagari ko. Kotak di karajo anjiang gadang ko nan banamo si Amat Dunie, urang ko urang indak malah baugamo, baitu bana katonyo kini. Indak taunyo baso budak 10 kali tabuih, manjadi rajo lo nyo di nagari. Indak tantu basonyo anak dubalang awak dahulunyo, anak si kambang manih Cino, pandai pulo manjadi rang ajo mak ei. Pandai pulo nyo manjadi rajo kini, co iko lai di mandeh kanduang. Sia bana nan mambari kaba baso ambo mati di rantau, marasai mandeh caro kini. Kok indak lantaran urang mambari kaba, indak ka marasai badan mandeh. Co itu katonyo katokan, den bilanglah Sutan rang Palembang, berang ati indak tabado, kok basobok jo Amat Dunie, wak den pasiang den cancang abih, wak den bunuah sampai mati. Co itu bana lah kato Sutan Palembang, o mandeh jawablah capek, kok itu kato nak kanduang, kalau nan mambari kaba tibo di rumah, mambari tahu kapado kami. Nan mambari curito pasti tantunyo Puti Jinten Korong, nan samo balayia jo Sutan dahulunyo. Nyo kabakan kabake kami, baso Sutan mati dalam paparangan, mati dibunuah saradadu. Berang atinyo lai indak tabado, mandeh jo bapak pai sumbayang subuah, Sutan lah tingga di rumah tu, nyo ambiak padang si jinawi. Nyo buek tonggak gantuangan duo buah di tangah laman nyo tagakkan, mukasuik di dalam ati panggantuang Puti Jinten Korong sarato jo nangkodo rajo. Mangko inyo ambo gantuang dolu, kotak di pasa nan cilako, indak marasai mandeh kanduang, landeh kanduang. Indak marasai molah mandeh kanduang mandanga kaba nan samacam itu, den bilang Sutan Palembang. Sadangnyo berang, yo berang bana, sadangnyo merah mato kini. Baliaklah bapak di sumbayang, lah pulang mandeh dari aia, batanyo mandeh lah jo bapaknyo, anak kanduang Sutan Palembang. Iko tanggak tagak molah tonggak gantuangan duo buah tanggai capek yo nak kanduang. Dek duo bana sakali tagak itu bana katonyo kini, rancaklah bukak tonggak gantuangan. Panggantuang si Adiang Buyuang itu bana katonyo kini, antah panggantuang mandeh dengan bapak, co itu tanyo dari ayah. Manjawab sinan anak tadi, ondeh kanduang sarato bapak, mangalo bapak ka ambo gantuang, mangalo mandeh ka ambo gantuang. Nan tonggak gantuangan mangko duo, panggantuang Puti Jinten Korong baduo jo nangkodo rajo, barani mambari kaba indak pasti curito dijalehkan di korong kampuang caro kini. Dek ulah kabanyo Jinten Korong, dek lamak muluik nan manih tibo di rumah, sampai taniayo bapak kanduang, dek kanduang. Kini co iko lai di nak kanduang, soal di Puti Jinten Korong, sarato jo inyo nangkodo rajo, inyo nan jan Sutan Pancuang, usah dibunuah Jinten Korong. Salamo mandeh kanduang mikin, salamo bapak jatuah dari pangkan, kok tak inyo nan manolong bareh sagantang sari, mungkin lah mati badan mandeh yo nak ei. Mandanga kato malah samacam itu, di sinan Sutan batambah berang, kini co iko lah dek mandeh. Kok iyo lai nyo babudi baiak Puti Jinten Korong ka mandeh kanduang, itu tando lai tak nyo sangko-sangko, tando lai nyo pastikan baso ambo mati. Indak nyo buek-buek karajo jalan manjatuahan mandeh, baitu bana katonyo kini. Kok lai nyo bela mandeh jo bapak sudah itu. Manjawab di sinan mandeh kanduang, kok indak lai inyo nak nan manolong, mungkin awak kini tak basuo, jo alah bareh ka kami cari. Jo alah bareh nak ka dibali, ka ma lah makan ka dicari, pancarian tak ado di nagari, awak biaso yuang di nan dalam. Tagamang tagak di nan kariang, awak biaso jadi rajo, ka jadi rakyat mancari samo jo urang, indak nan lalu angan ciek juo, tak nan lanteh pangana sabuah juo. Co itu bana molah inyo kini mandanga Jinten Korong babudi baiak sarato jo inyo maso itu. Iyo jo inyo nangkodo rajo, nyo ambiak padang jinawi, nyo pancuang tonggak gantuang. Oh, angan nona ei. gadang dek inyo mandeh kanduang, mancaliak malah tonggak lah jatuah, mamandang tonggak lah putuih, batambah berang atinyo Sutan Palembang. Nyo naiak taruih ka ateh rumah, kini co iko dek indeh kanduang ambo mancari si Amak Duni. Mandanga malah samacam itu, den bilang Sutan Palembang, mandanga kato caro itu, berang ati malah bapak jo mandeh, lah nyo samai nak kanduangnyo. Kini co iko lah dek Sutan, tumpak di badan nak diri kito, kok si Buyuang si Amak Duni ndak patuik itu nyo jalan. Sajak ketek inyo digadangkan, aia susunyo baleh jo tubo, co itu badaso si Amak Duni, tunangan Sutan nyo ambiak pulo nak ei. Jintang korong urang yuang indak basalah, kok aduang bapasan dahulunyo, tantu pasan inyo sampaikan. Kok ado bapasan bakeh mandeh, tantu baritonyo lapehkan. Inyo utang mambawo pasan, itu bana katonyo kini. Den etong Sutan Palembang, kok lah co itu di mandeh dengan bapak, kok tak basalah kato mandeh, nan ambo lah ikuik sajo. Kini co iko di ndeh kanduang ambo barangkek kini juo. Ambo caliak malah si Amak Duni, ambo liek rami galanggangnyo, ambo caliak lapeh tangannyo, ambo rasoi bakeh kakinyo, baitu bana kato Sutan, nak tahu si Amak Duni. Ari badarok darang siang, den bilang Sutan Palembang, lakek sarawa panjang panjuik, lakek baju nan guntiang kaliang tateliang, saluak di kapalonyo takuakan, saluak nan gadangnyo lampok cik lalek di kaniangnyo. Nyo tando di Sutan Palembang, cik lalek kaniangnyo bana nan babayo, inyo mambantang tapi kaniang, baitu bana malah kini, itu nyo lampok jo saluaknyo, supayo lupo Amak Duni. Co itu bana Sutan Palembang, den etong inyo pagi-pagi, nyo japuik kudo ka kandangnyo, nyo imbo ayam kinantannyo, sarato taji sabarumbuang, cukuik bakari 7 kelok, sarato pitih 3 ringgik, cukuik jo ameh tigo kaco. Awak manyabuang ka galanggang, disabuang biriang jo kinantan, ayam si Buyuang Amak Duni, jak dahulu biriang kunani. Co itu bana malahnyo kini, indak den etong lamo bana, mananti lang Mak Duni di galanggang, iko rarang antau lah diak kanduang. Nan alah pulang. marantau, diak alah lah pulang. Itu bana kato Sutan Palembang, lah nyo racak kudo pagi-pagi, manduo katak lari kudonyo tuju galanggang rami. Galanggang lah rami siang malam, inyo ka kawin jo Puti Cande Aluih, malaki alu ka bapucuak, mananti lasuang baurek sajo. Ko lah putiah bisuak gagak nan itam, ko lah babaliak aia ilia mudiak, kok babuyun buah kayu lapuak, di sinan janji mangko sampai. Co itu bana katonyo kini, ndak guno dirantang lai, tumpak kapado Sutan urang Palembang. Alah lansuang inyo tu kini manuju jalan ka galanggang, lari kudo indak tabado di Lari kudo malah indak tabado, indaknyo agak lari kudo, den etong Sutan Palembang, maalun kudo kancang lari. Sadang untuang ka dienalah, dek kudo kancang larinyo. Urang mancari dek tampang sajo, mancari tampang pasalisiahan, mancari jodoh lah ka bacakak, itu nan tujuan lah Sutan tadi. Mancari rata andak pacah, uyek-uyek mamintak gatah, nan co itu Sutan Palembang, lari kudo indaknyo agak, tantang nan raminyo lari juo. Ado lai urang dilajang kudo, barang nan patah-patah juo, co itu bana malah kini, tatapi urang tak manyapo, ado satangah antaronyo, barang nan tahu di Sutan juo. Kok tak salah pandangan ambo, kok tak salah pandangan mato, mungkin urang rantau nan lah pulang, mungkin urang jauah nan lah tibo, itu lai kato urang tu kini, tapi nyo takuik mangabakan, takuik ka berang rajo siko. Co itu bana malahnyo kini, lah tibo Sutan di galanggang, sato tibo Sutan di galanggang, maalun sinan Sutan Palembang, inyo batanyo ka dubalang, ma dubalang nan barampek. Bari luruih malah ambo batanyo, bari bana badan barundiang, ma to rajo urang di siko nan ambo baniat nak batamu, taniat ka manyabuang ayam, co itu katonyo kini manyabuang salapeh ari patang. Si bonsu tak baradiak lai, si tuo tak bakakak lai, kini co iko malah di Sutan baru tibo, kok iyo ingin batamu rajo kami, kami japuik labiah dahulu. Kok itu jawab di dubalang, baniat ambo mananti, capek pai yo dubalang, capek pulang, co itu bana katonyo kini, pai japuik rajo dubalang, katokan ambo nak mananti, rang jauah bana nan lah datang. Co itu bana malahnyo kini, sato tasabuik malah caro itu, barangkek malah dubalang tadi, nyo japuik Sutan malah kini, maalun Sutan malah kini, nan Sutan mananti di galanggang, indak tabado doh paneh ati, lambek bana mak dunia tigo. Lah tibo si Amak Dunia, bara hega si Amak Dunia, bara lo gulantiak jari, indak tabado doh gadang ati, indak tabado doh sanang ati, mancaliak lawan nan lah datang, batambah pulo pitih awak. Nan inyo malah si Amaduni, lah samo jo langgam urang si Kapie, kok inyo datang tagak manyabuang, kok kalah pantang ka mambayie, kok manang suko manarimo. Co itu bana malah si Amaduni, salamo inyo jadi rajo, bakitab bulah di langan, badawat jo aia ludah, bakalam di ujuang kuku, baitu bana malah kini, sadangkan inyo Amaduni. Mambalahnyo sarik tampulu, indak mangarek samo panjang, indak manimbang samo barek, indak mangati samo ringan, baitu bana ka kejamnyo. Dima ka dapek dinyo hasilnyo, nan kalah bisanyo manangkan, baitu bana si Amaduni. Barateliang kapalo liau, ndak tantu dinyo Sutan Palembang, ndak tampak dinyo Sutan Antibo, baitu bana kini ari. Sato tibo malah si Amaduni, ma diang dubalang nan barampek, ma to Sutan nan datang tu. Kok iyo Sutan dari jauah, ayo iko ko ma rajo, nan Sutan baru tibo tadi. Iyo Sutan nan baru datang, tanyo di Amaduni, ayo rajo kecek Sutan Palembang, ambo nan baru datang bana. Co itu bana katonyo kini, batanyo si Amaduni, kok iyo Sutan baru datang, di ma korong jo kampuang? Di ma dusun jo nagari, asa Sutan di ma bana, kok korong jo kampuang ka ditanyo, dek lamo bajalan o rajo, dek jauah rantau manguliliang, ndak jaleh korong jo kampuang doh lai. Karai Rajo Jinjiang lah boto ka pulang, baolah batu, lahienyo ambo anak siko, batinnyo dagang indak tantu, itu bana katonyo Sutan. Lagak badatak malah si Amaduni, tapi nyo caliak tando-tando, kalau iyo Sutan Palembang, ciek lalek gadang di kaniangnyo. Indak inyo ko doh Sutan Palembang, iyo parawakan nan sarupo, kok kato memang sasuai, itu bana kato Maduni. Den etong bana jaleh-jaleh, tumpak kapado badan inyo, nan banamo Sutan Palembang, bakato ka Amaduni, o danga di rajo urang di siko, o simakkan kato kini-kini, niaik ambo datang di kampuang. Niaik ambo datang dari nagari, sajauah iko pajalanan, taniaik kamari bana, ka pai manyabuang ayam, itu bana nan niaik ambo. Baa kini di Sutan siko, baa jawab di rajo siko, kok manyabuang ayam Sutan kandaan, itu nan kandak ambo bana, yo itu hobi badan diri. Sajak dahulu yang sampai kini, hobi bana maadu ayam, itu bana katonyo Sutan. Sawakatu dahulu Sutan Palembang ado di rumah, ambo hobi manyabuang juo. Co itu bana katonyo kini, manjawab Sutan Palembang kini, co iko lah di rajo, jadi kok Sutan urang Palembang kama kini painyo, manga kok inyo ngku tak di kampuang, itu tanyo Sutan ka Maduni. Indak kok dapek di Sutan sejarahnyo, nan banamo Sutan Palembang, anak tuanku Rajo Tuo, anak di Puti Linduang Bulan, kamanakan Sutan Rajo Bujang. Cucu tuanku malah Rajo Mambang, itu bana katonyo kini, urang mulia niniaknyo nan Rajo Mambang, tunangan Puti Candai Alui, anak di Puti Candai Ani. Nan inyo lai angko mandapek kaba, baso lah matinyo di tanah rantau, mati dibunuah saradadu, mati nan indak bakubuakan, matinyo di lauik lapeh. Co itu kato Amak Duni, manjawab Sutan Palembang, jadi kok itu kecek angku. Samanjak mati gaa Sutan Palembang, salamo itu angku jadi rajo. Iyo, Sutan baru datang, sajak mati Sutan Palembang, ka bak jo ambo lai nagari ko ayahnyo ambo jajah sampai kini. Ayahnyo ambo jajah sampai kini, mandenyo malah lah jadi budak kami. Itu bana kato si Amak Duni. Nyo tahan atinyo di Sutan Palembang, samalakik manyabuang tibo. Itu bana katonyo kini, kini co iko lah di rajo, indak paralu basejarah, tasabuik namo ande urang. Ndak paralu sejarah rajo banyak bana, rancak tujuan ambo rajo lakukan, tujuan ambo ka nak manyabuang, ambo indak ka batanyo Sutan Palembang, mangalo itu rajo sejarahkan. Ambo manyabuang mukasuik ambo, lah Dani lah di rajo kini-kini, kok kalah beko tarimo sajo, kok manang ambo tarimo pulo, itu bana katonyo Sutan. Tapikia malah pareman banyak, tapikia juaro tangah baleh, sabanyak iko urang nan datang, sabanyak iko Sutan nan tibo, salamo galanggang rami. Indak ado sasantiang iko, tak ado salancang kini, kalau mandanga kato-kato, kalau maliek parawakan, doman nan ilang lah diak kanduang. Oh, babaliaklah pulang. Roman nan ilang lah baliak pulang, itu bana katonyo kini, den etong bana jaleh-jaleh, sadang di Sutan Malarang Palembang. Nyo caliak ayam maso itu, kalua biriang sikunani, nyo ambiak pulo di Sutan, kalua kinantan cuci. Sato kalua ayam kinantan, nyo caliak kinantan suci, maalun Sutan rang Palembang, nyo tapiak kinantan inyo indak tabado sanang ati. Sato bakukuak si kinantan, tasirok darah si Amak Duni, saroman kinantan awak bana. Saroman kinantan awak bana, baitu bana malahnyo kini, den etong bana jaleh-jaleh, ruponyo kinantan cuci sadang untuang ka dian alah, lah tapikia si Amak Duni, raso-raso iyo, raso indak. Tapi indak ka mungkin sajo, indak lo mungkin urang rantau babaliak pulang, tak ka mungkin nan mati ka babaliak iduik, kalau inyo Sutan rang Palembang. Tandonyo ado, tapi ka aniang tuan. Tandonyo ado, tapi ka aniang, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, dicaliak-caliak jaleh-jaleh. Ruponyo malah dek si Amak Duni, Awak nan kurang picayo bana, tapi awak indak picayo, baso inyo baliak iduik, mungkin sarupo jo nan ilang, baitu bana kato rajo, den etong si Amak Dunia. Indak camek lo awak di ayam ko, ayam ko banyak nan saroman, kukuaknyo banyak nan sarupo, itu bana katonyo kini. Urang ko banyak nan sarupo pulo, itu bana katonyo kini. Kok inyo Sutan Palembang, tantu ado ciek lalek gadang di kaniangnyo, co itu bana katonyo kini. Kok ado dinyo kinantan di awak, kok lai pulo. Co itu bana malahnyo kini, sato tasabuik malah kini, talatak ayam samo ayam, bakato sinan malah rajo kini, danga dek Sutan baru datang, sakancang itu ati ang pai manyabuang, lai bara banyak ang bao pitih. Kok pitih malah ka rajo tanyo, dek jauah ambo bajalan, lah banyak kepiang tabalanjoan, tingga pitih 3 ringgik sajo, pasang sakali indak ka maulang taruih, pitih ko ado 3 ringgik. 3 ringgik kito bataruah, tasabuik taruah 3 ringgik, indak angko mandapek kaba, baso ambo dalam batunangan, tunangan Sutan Palembang nan lah mati tu, kini tunangan ambo nan banamo si Candai Alui. 3 ringgik kini ang ka bataruah, kok manang bana lah ambo, ka guno pitih 3 ringgik, sampai bana pambali baju, jua salendang ka ambo bali, sampai bana bali salendang, kain jua lo ka ambo bali. Kok 3 ringgik kepiang nan ado, babaliak lah pulang kini-kini, barangkeklah siang-siang, ko itu bana kato si Amak Duni. Indak ang tahu di badan ambo, baso ambo urang tabilang kayo, kekayaan putiah linduang bulan, ambo ambiak abih saluruahnyo, kunci gudangnyo lah di ambo, co itu bana inyo kini, batambah berang Sutan tadi. Batambah berang Sutan dalam ati, di muko indak kaliatan, nan timun bungkuak dalam padi, cuko di dalam pabuasan, bia ka mamutuih dalam ati, di muko indak kaliatan. Co itu bana malah Sutan Palembang, den etong Sutan tu kini, mandanga kato caro itu, dangakan bana lai di rajo tu, bara tu taruah ayam kito, kok taruah ayam nan kang sabuik, ambo bapitih banyak bana. Karano ayam kito ka manyabuang, indak si bonsu doh lai ka baradiak, si tuo malah indak doh lai ka bakakak, sabuang salapeh ari patang, kini co iko diang Sutan. Kok iyo ka manyabuang sajo ako, indak ka batanak doh lai duo kali, ambo suruah dubalang ambo, sutungkuikkan gudang nan ketek, suteliangkan gudang nan gadang, diambiak ringgik jo rupiah, tasabuik samacam itu, ati Sutan batambah berang. Di ma lo atinyo tak ka berang, di ma lo Sutan tak ka bangih, kekayaan ayahnyo ka diabihkan, pitih mandehnyo ka ditandehkan, itu bana ati mangko berang, manggigik lidah raso ati. Bia ditahan malah sajam kini, lah nyo tungkuikkan gudang nan ketek, nyo teliangkan gudang nan gadang, badarau ringgik jo rupiah, satenggi tagak ringgik jo rupiah, talatak kini di galanggang, kini co iko lah di rajo, kok itu banyak kepiang rajo. Balun suai jo taruah ayam ambo, nyo ambiak malah barang di Sutan, nyo ambiak ameh nan tigo kaco urai, nyo latakkan di ateh meja, mambayang sampai ka awang-awang, maopong sampai ka langik. Tapacak paluah si Amak Duni, jo alah taruah ka ditompin, Mintak tolong ka anak buah, disamun pitih tangah pasa, taniayo urang bajaga limpiang, lah jaleh untuak mancari makan, anak baranam nyo gadangkan, pitihnyo disamun juo. Manangih urang tangah pasa, sinan bakato Sutan Palembang, urang mudo nan jadi rajo, eh rajo nan urang bagak, urang tanamo di nagari, jan sampai rajo caro kini, ko kini rajo ambo pandangi. Kalau di kampuang kami rajo samacam iko, gala rajo malah batuka sajo, apo lai gala ka ambo bari, kalau rajo samacam itu, lai tantu dek rajo gala batuka, gala kini kami tukari, rajo bagala Rajo Aniayo. Lah banyak urang taniayo, rakyat rajo lah taniayo, lai tantu di rajo kini, kalau kito jadi pamimpin, nan ka dipimpin dijagoi, baitu bana katonyo kini, kini inyo nan diniayo. Indak pandai rajo jadi rajo, manga kok jadi rajo juo, balun baju kodo nan balakekkan, baitu bana katonyo kini, balun patuik gaa si Buyuang jadi rajo, itu bana kato Sutan Palembang. Lah agak berang si Amai Tuni, rajo lah jaleh rajo juo, awak lah jaleh jadi rajo, barani rang datang malalui, baitu bana samaso itu, tapi sabuang mungkin ka bajadi. Kini cuiko malah di rajo, karano rajo malah kok iyo batunangan, batunangan jo Candai Aluih, tunangan Sutan Palembang nan mati di rantau, kecek urang paja tu rancak bana. Karano kito ka manyabuang nan kasaedaran bulan jo bintang, sagagaktan aua jo punago, aua rampak punago rimbun. Kok iyo kito ka manyabuang, nan ka ganti molah jodohnyo taruih. Nan sasuai imbangan taruih aia mambo, japuiklah putiah bungo satangkai, baitu bana katonyo kini, japuik bana jaleh-jalehkan, jalehkan di adapan ambo nan banamo si Candai Aluih. Satangkai bungo pandangan urang, itu bana katonyo kini, itu idaman mudo-mudo, satangkai bungo di kabun, nan banamo si Candai Aluih, adokkan ka galanggang rami. Co itu kato Sutan Palembang, itu satangkai idaman kawan, kini dapek di rajo siko, kok iyo rancak bana kecek urang, cubo saksikan ka nan rami, nan banamo si Candai Aluih, anak di Puti Candai Ani. Cubo latakkan molah di siko, kito nak samo ka maliek, kok kalah beko aia mambo, ambiak di rajo taruih ambo, elo di rajo putiah tu malah elok-elok, ambiak bana tunangan rajo. Tatapi kok kalah ayam rajo, taruih ambo lah ka ambo simpan, tunangan rajo ambo ambiak, baa tu kini lah di rajo. Olai sasuai. Mandanga kato caro itu, indak guno dirantang lamo, tumpak kapado malah inyo kini, nan banamo malah si Amat Duni. Diimbau sakali si Dubalang, barangkek adiak kini-kini, pajapuik Puti Candai Aluih. Bungo satangkai diak dalam kabun pamenan, anak mudo-mudo iyo lah inyo Puti Candai Alui, anak di Puti Candai Ani, kito manyabuang kini juo. Lah taruih molah inyo dubalang manjapuik Puti Candai Alui, ndak tangguang sanang ati dubalang mancaliak Puti Candai Alui. Samanjak Sutan Palembang pai marantau, tak ado awak basuo doh lai. Indak ado doh lai awak basuo, tak dapek batamu muko. Amat dunie baitu pulo, salamo awak batunangan, ndak batamu doh lai jo Candai Alui. Awak bajanji bajawab tantangan, salamo badan batunangan, sabalun putiah gagak itam, balun babaliak aia iliak, balun babuah kayu lapuak, balun dapek batamu muko. Co itu lamo batunangan, sabalun alu bapucuak, sabalun lasuang baurek, balun bisa batamu muko, ndak dapek naiak ka rumahnyo, kok naiak rajo ka rumah, lah putuih sajo batunangan. Kini kasompatan dapek batamu, untuang bana urang mudo ko mangandakkan, baso inyo ka taruah ayam, itu bana katonyo rajo, iyo untuang urang mudo datang.